ok lampeggia? si vieni ragazzi sei giù? aspetta lepre non sa che c'è un po' di gente vabbè vediamo quello che dobbiamo fare va bene si dai la tengo un po' io adesso faccio gli scarponi la lepre è fuggita vabbè go davide go go davide go go prog davide go vabbè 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 Sì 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 E la lepre dov'è? E la lepre è presa C'è stato un rallentamento a metà Infatti ho visto che abbiamo fatto il drive-thru Eh sì, ho fatto il giro largo perché